A ver, antes de abrirlo, tal vez haya algún apagador. Ah, no, lo único es que si tiene un... Aquí es esto, miren, no sé para qué sea esto. Ah, antes de abrirlo de allá, lo voy a abrir de aquí. A ver para qué es esta ranurita. Este botoncito que hay aquí. Ah, caramba. Ah, es para guardar el cable. Nada más es todo. Por en caso de que se tuviera que cambiar. Wow. Que se me hace que mejor se lo quito. Por si hay que sacarlo. Uy, estoy desarmando todo. Normalmente ya nunca vuelvo a armar bien nada.